Iqala lebhola ekhatywayo uCedric Sugar Ray Xulu landulele eli liMagada Hlabayo. Iqala lebhola elikhulu AmaZulu FC liziqinisekisile indaba zokusweleka kweli qala ebeliqabele ku-80 ngeminyaka kwisibhedlela saseMarian Hill kwiphondo laKwaZulu-Natal izolo. Umfi Cedric Xulu nozibalula ngegama elithi Sugar Ray walibona ilanga ngomhla we-19 kuDisemba ka-1939. Uchithe ixesha elide edlalela iZulu Royals neyatshintshwa yathiwa ngamaZulu FC. Ngo-1972 eli qela laba ziintshatsheli ze-league ladlala kumagqibela kankqoyi e-Live Cup ngo-1973 nango-1974 kodwa labuya nobuya bentenetya. Ngo-2017 usihlalo we-PSL ugqirha Ivan Khoza wathi xa ubona uJomo Sono ubona i-Orlando Pirates, xa ubona uKaizer Motaung ubona i-Kaizer Chiefs, kodwa xa ubona uSugar Ray ubona AmaZulu FC. uSugar Ray ubalwa kwiqela labadlali abenza imbali nabashiye umqela ungasokuze ulityalwe kwezemidlalo. Kubalulekile ukuqaqambisa amaqhawe ethu ukuze izizukulwana ziza kuhlala zisemfuthweni wolwazi. He was one of the best midfielders in South Africa. Because you know also that in the 70s he played for the South African Black 11 when they played against the White 11. And he was the only player from KZN who was flown to Johannesburg, where he was able in the second half to score a magnificent goal. Ugqa wakhe nawedlala naye uvuma Mfeka umtyibele uSugar Ray Xulu njengomntu ethule kodwa uthando lwakhe lomdlalo lungena ntanga. We're very privileged to have a stadium named after such a great player, Cedric Sugar Ray Xulu in Claremont. So when there were matches that were played there, when Orlando Pirates played in Claremont, he used to call me so that I could arrange tickets for him to go and see the match because he had great love of football. Umfi Cedric Sugar Ray Xulu wazuza iwonga lezemidlalo kwi-office kamongameli welizwe. Waphinda wapheleka iqela labadlali abangaphansi kwe-15 ukuya kudlala eJamani. Olwakhe ugqatso ulufezile kufandini luphi ulwamvila lwakho.